Nama saya tikar lo gedoni jomur, tikar pedoman, asalawak katusa, asalawak katingangun ninna. Ape sonari jol mana disuruh marjomur. Kurang jomur ada penangi benaroa marsasadari badi polak. Hona dadang dewa mulai pukul 8 1 pukul 6 sampai mosok madaging dok tanggurungod di dadang. Nama saya suasana doni semprot rabba. Apa sonari jol mana ma disemprot jabu asal bakteri ini. Nama saya binalo budo dia kadangi diuruk-kurungi ipalobu asunang manuda. Apa sonari jol mana-mana yang disuruh marlobu tu jauh asunang masukin na virus corona. Nama saya mulu bersih dong di labung niba rak madok deba rak mengelusi ro kapok ningon. Apa sonari mulu bersih dong di labung niba horas ya Tuhan ramot ya Tuhan ningon nama mengelusi. Mula udul iba nama saya dao siya dongan songon na pulik ido di iba na sobong ido di iba na gijang roha. Abe sonari ikko na turjarak di iba udul dongan. Nama saya molo so jinalang dongan ido di iba na sobong na sok kaya na balubihon macam ido tiba. Abe sonari molo jinalang dongan itangkis nama jalang-jalangi dang di jalo jalang-jalangi. Tikiro bulad nama saya majaja negrion adong dohata madok bersatu kita teguh bercerai kita runtuh ninna. Apa nuaing balik do bersatu kita sakit pada udah kita sehat ninna do atung beli beportibio dang adong bena si todo ko be serba salah me badi nama sonwa lao mau corona wa tinggal lo mami lului menganammu lului maruang inganammu corona wa monggo mau isi unang beka luar ho atung maselo jabe ami di beko aga balik-balik dono yang di beko corona ngulu nami si dalanan nami gabi suar-suar do sene tong do nama saya olam manok olo bodilon hape no yang ngalani corona on do jol mabe abodilo be di bek corona lao mau corona tinggal lo mami unang beroho lului menganamu nang bobola mulak ko loas mahami badala ni ngulu nami odo tenang da corona da lao mau corona.